Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 27 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé ónora bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze ze halotot asó, Allah bekkúnore gom rakók. Muminor lai duniyai perecani, perecan noóile, duk nofaile, Allaye imtihán goré de, imtihán inor mazé tuáñr fac ói faro fán, hínor bodolar mazé jonnot fo fán, héinla mehénnot goríbolla Allaye imtihán ókkol goré, hínottú tuáñrattú fac ówa foribó. Duniyai yiánor kimot héndilla. Allah tuáñre imtihán gorát táibo, tuñí mumin óiyo dóile. Ar mumin no dóile de tuáñr lai jonnote jonnot yián. Rohingya ókkolor mamalar uore kissú cis de asé noiya gorí bái uiththé. Yián maincé hoór, dóñr dóñr fora-leká ókkol, ziín sáinsdar ókkol asé, ziíne uñcít báfi fare, yián tasor manúic ókkole de asé hoó cúna gorédde añára fúnidde. Kintu kissú hotá amor loi. Arkanor mazé Rohingyaye zibá larái gorér, Rohingyar hókolla, tuáñrar fóti Bangladec sáñt dibo né náki nodibo, yián tuáñra báfi faror haze kormoye. Haz kormo loiyóre tuáñra báfi faror Bangladec tuáñrallai tíaibo né notíaibo. Dhahatte ekkán dec tíya foré. Toi manúic híine hók fade. Toi manúic híine dec yíanoré azad gorí fare de. Yíanor diyán sobób dec tíya foré de yíanor, yíanottú neela gola gorí fara foré. Uggúa manúic duk faiyé dec yíanor mazé aníyore elaj gorí fara foré. Ar kissú dabai ocúd dec yíanottú gorí loi za foré. Mani hána fina dec yíanottú fargarai fara foré. Ar kissú de asé, ziín bizara cis ókkol asé, yían bái ana naza gorani za foré. Dec yíanottú héndilla kissú sáñt diya foré. Ar announcement goitté dec azad gorí felaiyé ítara en hoité, ítarattú agottú hoó foré. Sáñt dede ítarattú. Zen niki 71, 71 or mazé Bangladecóre Indiaye goijjé. Éilla kissú gora foré. Abke ítarar dhong, sola fira, duniyabi hóbor bottára mozin, Allaye zane ítara sáñt de ne node, dibo buli acá goródde, acá gorónir muk morok, nek morok, fut morok, toó acá gorónir acá no morok, en hoódde añára acá gorídde, añárar acá no moredde, héndilla óiye de mamela. Yá ekkán cis, endilla ekkán cis muúntu aiccé, ziyán niki Moge aró zur dibo Bormare kélaibo. Mogor fúañti dase baror sorkar ókkol millí, ziín Bormare dei no fare, Sinare dei no fare. Toó Mogor fúañti baror sorkar ókkol millí, ziíne Bormare dei no fare, Sinare dei no fare, héinla sorkar ókkol millí, añára urombo urombo hóbor fai. Tóile ítara Sinaye, Sinare de Bormare, Sinare fore Bormare age. Bahana óilde Bormare maron, ere bútotti Sinare sodobodor goron. Héndilla hodún cisti siri añára fúnir. Hóbor no. Antas. Baáttu maincóttu fúnir de antas, antas. Toh íine ódode Mogor loi goródde ham, Moge goródde, Mogor loi goródde. Toh Moge zodi e pawar yián faiyé de óile tuáñra háijja. Yar ekkán hoódde fúnir de kemor mazé hóde kemot de asé giya gorér, ki gorér? 18 bosór zoite, 35 bosór zoite, inti manúic hámtam húdu awaz hodún neela sorkari bafe no. Awaz eriya. Ere ín goríbolla ki manúic nai né, ín goríbolla hodún manúic diyé to. Toh ín Mogor feçot zaiba de. Mamela ibá óiye de ibá Mogor feçot zaiba de, Musolmanor feçot no. Yián kiyal gora foribó. Tuáñrare ziyán luga der, tuáñrare ziyán sainbord der, yián Tuáñra support goró de ítara signboard dit fare. Tuáñra zaráre support gorór, ítara signboard dit fare. Toi busó zar zargín tare tare dit fare, lekin ham Mogor óit fare. Moge zodi baár loiyóre sásoi goríyóre zodi Moge zodi sá saman faiyé de óile, tóile Rohingya yó háijja, Chatgacór, Bangladecór yiáno háijja, Arkano háijja, dase Bormaiyó, Moge bonduk faiyé de óile. Chatga age háijja. Age hárileyó Chatgare saman suman fargaraibálla bóli estemal goríbo de, tolla fisótte háñzaibó de. Age no. Akéri dorozar mazé. Kiyá? Chatgattú acá zaba gorá foribó. Chatgattú acá zaba gorá foribó manúic. Eçe dabai gorá foribó, ítarar manúic duk faibó de inore. Solafiralla bóliyore, ham tamolla bóliyore, ekulti sá saman fargaraibálla bóliyore, bidecóttu ziín saman aibó, iín Chatgat zeçittú uçíyore zaibó de. Zeddúr foijjonto murut guliyore átaiyore loi failam, iín Moge faibó de. Tuáñra ítara dhula dóriba fitino. Abosta uggúa héndilla soler, beci hótornak abosta. Toi héndilla óile tuáñra hon kulot zait faro. Héndilla óile tuáñra hon kulot zait faro. Yián tuáñrattú kéyal gorá foribó, tuáñra hon kulot mazé, e kulo no, e kulo no, mazé bor kul hoódde, tuáñra hon kul óiba. Fitino ódode, da asé, tuáñra sindai sindaiyore, gat kurite gat kurite, nok loiyore sindai sindai gat kuitte kuitte, báfite báfite, buzdil óiyo. Tuáñra báfite báfite, tuáñrar asas ziyán asé, yián áñzi zargói fitino. Allah no gorábuk. Arkanor maincór átottí Arkanor zobin no zouk. Tóu, cánti zodi se hoóidde cis yián óiye yián hoilé, zaga yián larair mosna boni giyói, larair ekkán ki boni giyói, doriya boni giyói. Honnán yián? Larair ekkán doriya boni giyói. Abki Chatgat zeçittí sisín uiththó no dedde óile Hindustanore fóñte alatul rasta kúla peluwar fóñte. Étalla baiddogoto Chatgat zeçittí tulitto diya foré kiyá, uitará fíriyore kúñth maribó buliyore, zeén niki ekkán todruk mesal só. Afganistanore maribálla Pakistane Musharrofor zobanar mazé alatul zaga diyé. Alatul zaga diyé. Untu uçí, untu lami, untu folna gorí, dosna gorí mari, endilla aró hokkánor decóre en goijjé. Te ítara no dile oinno oinno dec asé de hín eder, dake bazar. Toi ítara no dile oinno dece dedde. Toi oinno dece diyattú bára añára di, añára dile, ítara dile, ítarar ekkán laf ki óiye de. Ó, ítara ze saman eçó maribálla buli estemal goríbálla aner, saman ín ítara kúli háli sai farer, cíki farer, noya noya saman banai farer, hín kissú raái di farer, apná torfótti kissú mari di félai farer. Hodún dece ínor mazé endilla hodún ó. Toi dece ínor mazé military, dhoóñr power ola military, super power ola military táke de, táile oinno maincé gaggúa ói no fare. No gaggúa. Te yíaiyó endilla Hindustan, intu zodi anile Bangal nuksan óibo de yián Bangal agottú ta hoi fare de, e fóñta aiyó. E fóñta aile héçe aiyér de harozu uçé gujjar mazé Moge dóijje añárar gínete UN or doroza baijjar, oinno oinno doroza baijjar, kissú tare der, kissú tattú lor. Data gín de, añára ekka lekí fekí rakí, foto toto mari yián, tui kissú tiañ foicá loicí inor bodol. Añára gune solai bad de. Toi Moge gujja dóriyore, ya eçé átiyar foóñsai dibolla bebosta ór. Ki óit fare? Étalla Allah basai rakók. Ki ór no ór yián beci kúli yó hoitó no saidde, bútore aró bout hotá. Bútore aró bout hotá. Allahe, Allahe añárar acá gán furouk, añárar acá furaile añára ekkán goríyore Arkanor zobinor mazé lamiyore cóhid óibolla saidde. Beci hódar kosom, wallahi gorí gorí ehón uri aiyum bi, alhamdulillah. Baf fut tin zon así, ekka uin ekkán cóñço dówa, uri aibar toi. Ehón aijja endilla niyot dari. Foror decót sefor dhor. Foriyar decót sef félai cúdda dhor de. Toóu alhamdulillah, zetodin así, bot dukké dakké, zeddúr zindigi goijjí, aramor sáñte así. Yá fakka niyot de. Añára yó tuáñrar fóti aiyír. Moille bekkín fóti mori zaiyum bi. Niyot endilla. Kuffar ókkol de táibo, kuffaror jonnot. Kuffar motolob óilde hámaka Mog boniyóre kuffar ówa no foribó. Musolman boni musolmanor ham no gorédde híin ó kafer. Toi endilla mora Allah mora no bok, bas. Allattú beci magi den. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.